大家好，我们来学习家庭的词汇。家庭，家庭 ，koiska, relika, koiska, relika。叔叔，叔叔 ，le petit frère de papa。Adel, Adel。伯伯，伯伯 ，le frère aîné de papa。Adel, Adel。阿姨，阿姨 ，sœur de mère。Habarial, Habarial。哥哥，哥哥 ，frère aîné, frère aîné。Walalka, Walalka。弟弟，弟弟 ，petit frère, petit frère。Walalka, Walalka。姐姐，姐姐 ，sœur aînée。Walasha, Walasha。妹妹，妹妹 ，sœur cadette。Walasha, Walasha。我的妹妹是学生，我的妹妹是学生。Walashay, Waaladay, Walashay, Waaladay。家庭，家庭，叔叔，叔叔，伯伯，伯伯，阿姨，阿姨，哥哥，哥哥，弟弟，弟弟，姐姐，姐姐，妹妹，妹妹。我的妹妹是学生，我的妹妹是学生。Qoyska, reerka, qoyska, reerka. Adeer, adeer. Habar yar, habar yar. Walaalka, walaalka. Walaasha, walaasha. Walaashay waa ardayad, walaashay waa ardayad。喜欢就点赞关注吧，谢谢。Please like and subscribe to watch more video. Thanks.